Ko ia tētahi o ngā hōia, ngā ika-a-whiro i haere ki te pakanga i North Africa, i Tunisia, Takrouna, ā, ko ia tētahi o ngā kirikawa o te 28. Hone! E koro e! I reira i tutuki i a ia ētahi o ngā mahi tino whakahirahira, kua kitea e te, e, e rātou ngā, ngā rangatira, ā, tō tēnā, tō tēnā, ia ia ngā mahi whakahirahira i tutuki i a ia i roto i ngā pakanga. Kia koutou ngā mokopuna ngā hoea, kua wehe ki te pō, me maumahara tonu mātou i a rātou, me whakanui a mātou i a rātou, āe. He pai te kare ā-roto, he pai te mahi haka, me he pai te wairua, me te wehi me te wana. Double pump, whakawhiti, out again, ka haruru te whenua, and that's a whakaruna e. Tangata wehi kore, tangata mahia tito. Ko te rangi whakawhiti o te rā. Ko te manako nui o te whānau kia, kia whakamanahia e rātou ngā kaitohutohu i tōna VC. I te mea he tuahangata ia, he tuahangata rātou katoa, nā reira me whakamana ka tika. Hone! E koro e! Tangata mahi kore, tangata māia! Titoko te rangi, whakawhiti o te rā, ka ruru tana rua, i tana runa e! Ia ha ha! Hone! E koro e! Tangata mahi kore, tangata māia, Titoko te rangi, whakawhiti o te rā, ka ruru tana rua, i tana runa e! Ia ha ha! Ko te reo te take.